Keduk kesung pen itum kechepejokji aphan non adhu itum sorkar kangvai, songjapo kangvai itum ingvai peme kanangji. Lasi nelitum asorkar APHLC JI Kathar jongsi nanghailo pulo tangte, inglong akhei do-an aphan sakuri akejoi pen pilap tu. Nangtum ning chibinon. Sakuri, idon hem jongsi sakuri longlo pulote chiklo jon along 40,000 adorma longlo pulote chiklo jon asalary ke nanglitum ting iban bani ke nangtum chivan unpo. Chiklo jonni asalary ke nangtum ita 12,000 chivan unpo. Ningkan isi asalary lo pulote nangtum isi poka hem mesen hem nangtum chikim unpo. Labangso tangka pen nangtum osomar atum mesen mesen school chotoidun unpo. Lahai osomar atum si school mesen chotoidun theklo pulote thek nangrepo. Latum doctor, engineer arleng kethe nangmanpo. Tangte itum duk lang ma? Dukdetlo bo. Lasi netum aparty, APHLC aparty pen mathapon pemesi inglong akhei do-an aphan sakuri akejoi pensi pipon lapo. Lasi nangtum ning chibinon. Lapen contract akam do-an ta inglong akhei aphansi pipon lapo. Pata abill ta pending detlo. Late itum chingthurpo ke di. Non keche atum si, non ke bene sakuri ta bang cherai det. Contract akam ta bang cherai det. Laso pen apotsi itum keduk nanglo ke. Lasi non itum asorkar vanglo pulo tangte lake keche aphan pipelo lake. Ekdom inglong akhei si pilapo. Lapen ke dokan de, galamal adokan kedo. La ing hardware adokan de, la ting, cement, rod kejor adokan he. Lahai do-an ta itum inglong akhei aphansi paklem lapo itum ke. Lasi, lasonsi netum asorkar pen abar saitho ponlo. La sakuri keklem klepo aning hanghe atum abangke, la business keklem aning kehang atum aphan abangke lakh kep lakh kep atangka netum ahin piponpo lake. APHLC pensi lake. Lakh kep lakh kep lake. Netum manifesto alongsi toktanlo. Lake. Ke lakh kep atangka pilo pulote la mesen galamal adokan ingpunpo ke di. Anke chingthurpo. Hala halo itum kemangpon, sakuri ta pipo. Contract akam ta pipo. Galamal adokan, hardware dokan kakhuli aphan tame abar sai piponpo. Lapen ke self help group atum aphan, self help group atum aphan lakh isi lakh isi piponpo. Interest en-elo. Lasi nanglitum arong do-an atum setame register chenamra amen chi-entry lapmoi. Nangtum register along kopi self help group ma amen chi-ennon. Nanglitum aphan pachingthur pangji aphan, la sarpimar aphan, women atum aphan pachingthur pangji aphan lakh isi lakh isi lake piponpo. La-anchot ta kalilang. La lakh isi pidet tangte lakh pho ta pilang. Halake 1% interest enponji. Lake nanglitum aphan pachingthurji aphan lake alo. Pene nimarli atum aphan pachingthur ponji aphanlo. Riso ejang aphan ke sakuri, business akam lahai piponpo. Lapuson nimarli atum aphan abangke lahai akam tanglo itum pachingthur ponpo. Tar mane itum adet ke itum alongri ke inglong akhei adet pusi inglong akhei atumsi klem lap nangpo. Keduk kesung pen itum kechepejokji aphan non adhu itum sorkar kangvai, songjapo kangvai itum ingvai peme kanangji. Lasi nelitum asorkar APHLC JI Kathar jongsi nanghailo pulo tangte, inglong akhei do-an aphan sakuri akejoi pen pilap tu. Nangtum ning chibinon. Sakuri, idon hem jongsi sakuri longlo pulote chiklo jon along 40,000 adorma longlo pulote chiklo jon asalary ke nanglitum ting iban bani ke nangtum chivan unpo. Chiklo jonni asalary ke nangtum ita 12,000 chivan unpo. Ningkan isi asalary lo pulote nangtum isi poka hem mesen hem nangtum chikim unpo. Labangso tangka pen nangtum osomar atum aphan mesen mesen school chotoidun unpo. Lahai osomar atum si school mesen chotoidun theklo pulote thek nangrepo. Latum doctor, engineer arleng kethe nangmanpo. Tangte itum duk lang ma? Dukdetlo bo. Lasi netum aparty, APHLC aparty pen mathapon pemesi inglong akhei do-an aphan sakuri akejoi pensi pipon lapo. Lasi nangtum ning chibinon. Lapen contract akam do-an ta inglong akhei aphansi pipon lapo. Pata abill ta pending detlo. Late itum chingthurpo ke di. Non keche atum si, non ke bene sakuri ta bang cherai det. Contract akam ta bang cherai det. Laso pen apotsi itum keduk nanglo ke. Lasi non itum asorkar vanglo pulo tangte lake keche aphan pipelo lake. Ekdom inglong akhei si pilapo. Lapen ke dokan de, galamal adokan kedo. La ing hardware adokan de, la ting, cement, rod kejor adokan he. Lahai do-an ta itum inglong akhei aphansi paklem lapo itum ke. Lasi, lasonsi netum asorkar pen abar saitho ponlo. La sakuri keklem klepo aning hanghe atum abangke, la business keklem aning kehang atum aphan abangke lakh kep lakh kep atangka netum ahin piponpo lake. APHLC pensi lake. Lakh kep lakh kep lake. Netum manifesto alongsi toktanlo. Lake. Gelak ke patangka pilo pulote la mesen galamal adukan ingpunpo ke di. Anke chingthurpo bo. Hala halo itum kemang pon sakuri ta pipo. Contract kam ta pipo. Galamal adukan, hardware dukan kakhuli aphan tame avarsai piponpo. Lapen ke self help group atum aphan. Self help group atum aphan lakh 1, lakh 1 piponpo. Interest en-elo. Lasi nanglitum arong do-an atum setame register chenam ra amen chi-entry lap moi. Nangtum register along kopi self help group ma amen chi-enlo. Nanglitum aphan pachingthur pangji aphan. La sarpimar aphan, women atum aphan pachingthur pangji aphan lakh 1, lakh 1 lake piponpo. La-anchot ta kalilang. La lakh 1 pidet tangte lakh 5 ta pilang. Hala ke 1% interest en ponji. Lake nanglitum aphan pachingthurji aphan lake alo. Pene nimarli atum aphan pachingthur ponji aphan lo. Riso ejang aphan ke sakuri, business akam, lahai piponpo. Lapuson nimarli atum aphan abangke lahai akam tanglo itum pachingthur ponpo. Tar mane itum adet ke itum alongri ke inglong akhei adet pusi inglong akhei atum si klem lap nangpo. Klem ahut ta Karbi akhei aphan, inglong akhei aphan sakuri akejoi pipiklo. Nangtum ta chinilo lake, rat ta chinilo lake. Alangli akejoi bisi kepilo. Ha alangli DC akam keklem ahut ta rat aphan akejoi sakuri pi. Pini arni jongsi J I Kathar nanghaidetlo pote itum sakuri longdedetji ma? Longvekpo donmarli atum. Lapen alangli ke DC akam keklem tang pusi, aron kachini-er abang apotsi, alangli ke hailo pulote Hemprek apharman ta nangchesong pivekpo donmarli atum. Lasi non adihu ke ilitum aphan dam nangji dei ho. BJP atum ke la Orunodoi amen pensi campaign dambom. Hemso amen pen, ration card amen pensi lake campaign dambom. Si itum ning chibi nangji. La Orunodoi, ration card, PMAY-G hem, lahai ke welfare scheme lahai ke. Welfare scheme lake. BJP a-scheme kali lake. BJP asorkar mane kipi a-scheme kali lake. Majok asorkar le vang sita lahai a-scheme ke longvekpo. Nangtum aphan dam tha. Karbi Anglong BJP vangve aphrang ration card do ma ave? Dobo. Dei, BJP sorkar vangve aphrang Karbi Anglong along hemso long ma longle? Longbo. Longveklo lake. Itum chinilo, itum longlo lake. Lake majok asorkar le vang ta lake longvekpo lake. Thangting ai thangnelo lake. Komatsi voter ID kedo ma, lake longlappo lake. Oh. Lasi pini BJP atum a-issue avedetlo, la welfare scheme, central scheme cheparo kalo. Athema latum Hemprek hangji pu ta rat aphan chongthuidetlo. Development akam la chongthuidetlo. Dei, pini arni matha dam thina. Alanglitum abangke, arat akhei, arat aso aphan ke ration card asang pensi an pacholo. Alanglitum ke ningve si apaghor damsi lakh 5 lakh 10. Akechome, kechome ador keso asang ahan pensi atum kechobok, junbok. Dei, antai seme arat aso aphan ke ration card asang pensi pachobok. Lahelo ma songja pulo ma. Alanglitum abangke CEM Tuliram Ronghang nangtum chinilo. Amethang kuti kuti ahem chethengphun si non kuti 100 ahem non hem chardon kimbok. Arat aso aphan ke la PMAY-G hem aphan parplung kimbok. Kali ma kalang? Ta itum si kepahai bodi latum aphan. Rat aso, rat si alangtum recho peman bodi. Kali ma kalang? Tipot arat aso aphan ke PMAY-G hem parplung bom. Alangtum kuti kuti hem chikimbom. Itum aphan ke Orunodoi tangka pensi nangparplung bom. Alangtum aphan ke kuti kuti a-contract abangke enlap si ahem ari chikimbom. Ha? Asomar atum aphan ke ador keso keso Delhi, Mumbai. La alongsi ador keso keso a-school si lo pacharli bom. Itum asomar aphan ke pini arni government school anta lo pacharli un-e. Lahelo ma songja pulo ma? Lason a-party aphan itum chaklang ma? Lason asongja pu itum chaklang ma? Joi chakbomlo pulo tangte ilitum methang si ipran kechak mun ateng. Lasi non adihu election ke itum angdung kipi election lo. Last election lo itum aphan. Jongsi labangso election jongsi BJP haithudetlo pute itum adet kevir klungpo, itum akhei vir klungpo. Lasi labangso adet kevir longledetji aphan, labangso akhei kevir longledetji aphan, non adihu itum asongja pu kangvai ahut, 26 arni vote kejok arni, nanglitum Orunodoi amen pen le vote kejok nangji kali. Ration card amen pen le vote kejok nangji kali. Hemso amen pen le vote kejok nangji kali. Bonta nanglitum non adihu election ahut vote kejok nangji ke, nangli osomar atum chelangding pen, nangli longle phelang chelangding pen, methang akhei chelangding pen le vote joknon. Nangtum ador kesopik a-vote, nangtum asomar amen pensi vote pi nangpo.